Mungu amenituma kutibu kwa leo. Hallelujah. Amen. Kuna hata mama yuko kwenye ndoa, ameshinda vizuri, amepika samaki nzuri kwa ajili ya mume wake. Mume wake anaingia, umezeneza sheri. Sheri nilikutia maji mdushe. Umumesi akabyimba. Messi agasiga telefone kumeza. Messi anaacha simu kumeza. Yamaze kumva neza akamoto ki. Ameshasikia vizuri harufu ya samaki. Ariko aroga yiyumvira kunaza gusekeza. Yuko anakonga anajifikiria gisi atakula vizuri. Telefone iri kumeza. Telefone kumeza. Message inaingia. Ifoto ku profile ni umukobwa. Foto ku profile ni mwanamke. Yambaye mini. Amevaa mini. Uyo mudamu. Uyo mama. Kuko yigeze gukomerezwa muri fiançailles. Kwa maana aliwahi kuumizwa mu fiançailles. Zafi. Anasesha hasi. Zile samaki anamwanga chini. Messi avuye hanze ngo aje kuja. Messi anatoka nje anakuja kula. Asanga vyaya. Anakutana vimeharibu. Ibikomere. Vidonda. Uje mukobwa ni yashavujwe na message. Ule binti akumizwa na message. Yibutse yindi message yigeze kumuzako. Alikumbuka nyingine message iliwahi kuja. Muriko muranaho. Nanielewa. Ibikomere. Vidonda. Abantu barakomeretse. Watu wameumia. Bakobwa banje. Mabinti wangu. Reka ndabasengera ubu. Acha niwaombee hivi. Abo basore bazobatwara. Hao vijana watawapeleka. Wako na vingi vimewaumiza. Niho umugabo aba yiteze yuko agize mariage. Ndo siku mume anajitayarisha anafunga ndoa. Yibaza ko agiye guhura na affection yose. Anajiwaza na kutana na affection zote. Kumbe bikomere byaramaze gutwara affection manike shakauka. Kumbe vidonda vimeshabeba affection zote, umukobwa yarumye. Bikono bisironi. Abizishavu. Ukimgusa tuweko. Umukozeko gusa. Njo aba. Na abanyene. Ibi ndiko ndavuga birakomeye cyane. Hivi niko nasema ni vikubwa sana. Hari abagabo bariko baranahura. Kuna wanaume wa baba wako nanielewa hapa. Hariyo ningo zasambutse kubera bikomeye. Kuna ndoa zimevunjika kwa ajili ya vidonda. But to know that disease. Ariko kumenya ingwara. Is to cure. Nico gice cyo gukira. Satan araprofita cyane muri ivyo bintu. Shetani anaprofite sana kwa hizo nyakati. Ariko no munsi ngomba ndamusunike hanze. Lakini leo nataka nimsuke. Agona kick Satan out. Sasa kumusunika Satani hanze. In the name of my Jesus. Sina rya Yesu wanje. Say. Agace se. Abahemukiwe n'abantu bafashije. Wenye walikosewa na wale wenye waliwasaidia. Wewe unakuja. Nilikuwa nahitaji. Unisaidie. Utaraheza kuvuga ingorane. Kabla haujamaliza hata kusema uko nyene niko muuza. Hivyo ndio kisi mnakuja. Aba escrow. Kacha wibaza. Unajiuliza. Je, nanje kumusaba bisi za bisi. Mimi nilikuja kumomba za bisi tu. Naba escrow kuvaja. Nilikuwa escrow toka lini? Uyo muntu yarakomeretse. Uyo mtu aliumia. Yigeze gufasha umuntu aramuhinduka. Aliwahi kusaidia mtu akamgeuka. Ibikomere. Vidonda. Ushobora no kuja kuramutsa umuntu. Unaweza hata kwenda kusalimu mtu. Jambo. Ukiza nukuboko. Unapoleta tu mkono. Akachakura musaguri. Anapenda kusalimu hivi. Uyu munafisa ubwishime. Uyu mtu anajivuna. Kubera ikiramutsa abantu. Kwa nini anasalimu watu hivi? Yigeze kuramutsa umuntu. Aliwahi kusalimu mtu. Amuha poison. Akampatia sumu. Wewe urabiguyemo. Wewe unabianguka emo. Nagishoboye kuramukanya gutya. Hawezi weza tena kusalimiana hivi. Yarakomeretse. Ameumia. Akubonye abona neza porteur w'isumu. Anapokuona anaona vizuri uuzana isumu. Ibikomere. Vidonda. Mishengero birahari. Ndani ya kanisa viko. Mu mafamilia birahari. Ndani ya mafamilia vinajaa. Mu bihugu birahari. Ndani ya mainchi pia viko. Ariko no munsi turakira. Lakini siku ya leo tutapona. Abantu benshi barahemukiwe nabo bafashije. Watu wengi waligeukwa na wale walisaidia. Ukabona umuntu atakigira ivyiza. We ukiona mtu wafanyi tena vizuri. Ukibaza ngo n'umutima mu. Unajifikiri ni roho mbaya. Ibikomere. Vidonda. Ntagifasha. Hawezi saidia tena. Kuko yibuka yuko bigeze kumukorera escrow. Kwa maana anakumbuka kama walimfanyia escrow.
wibeshe rero urire nkuko wa wundi yarize. Ujidanganye ulie gisi ule mwingine alivyolia. Usama ifunza maso ningumu arayigukubika. Ukizubao ukifunga macho hata ngumi atakupiga. Uyangubitiye iki? Sasa huyo ananipigia nini? Si wewe. Sio wewe. Yarakomeretse. Ameumia. Ariko Imana yandungise kuvura ibikomere. Lakini Mungu amenituma kutibu vidonda. Katubwira gace 2. De. Twangira mu ncamake. Niko naenda mu resume. Abakomerekejwe n'abakozi b'Imana. Walioumizwa na watumishi wa Mungu. Urambwira ngo mukobwa wanje. Naambia binti wangu. Uze kuza muri biro ndagusengera. Uje mu ofisi nikuombee. Yego tata. Ndio. Agihindukira gute? Akigeuka tu. Bamwishi. Ibisi. Unataka nikuye unifaye bibi yako. Ugomba nzubwira umugore wawe. Sio yeye. Yigeze guhamagagwa baramusambanya. Aliwahi kuitwa wakamzinisha. Uyo muntu utamenye ingorane yiwe. Uyo mtu kama haujui tatizo yake. Ushobora kumucira urubanza rutari rwo. Unaweza ukamhukumu visivyo. Kumbe yarakomeretse. Kumbe tayari aliumia. Ndabizi hano barahari. Najua hapa wako. Umukobwa wanje ni abishaka ndaza kumuvugizi. Binti wangu akitaka ndamsema jina. Yaza muri biro yangu. Amekuja kwa ofisi yangu. Kumbe alikuwa arangalikira. Kumbe yuko ananisabia. Je ngavugishwa. Mina tabi. Kumbe mu mutima alikuwa aravuga. Kumbe ndani ya roho anasema. Abavugishwa nk'aba ndabamenye. Manabii kama hawa na wazoea. Tekanisha umuntu tuko turi. Tulisa huyo mtu tusome. Mliko mnataurije ndiko ndavuga? Mko mnaelewa vile ambavyo navisema? Uyo mukobwa. Uyo binti. Yari yaje gufashwa. Alikuja kusaidiwa. Ariko ivyo yahuye navyo. Lakini vile ambavyo alikutana navyo. Yaramusambuye. Vilimubomoa. Turiko turiga rero kubijanye n'ibikomere. Tuko tunasoma sasa kuhusu vidonda. Uyo mukobwa. Uyo binti. Jewe ndamuvugishijweko. Mimi nikimtabirieko. Kumbe kera. Kumbe zamani. Higeze kuja umuvugishwa ahaba. Paliwahi kuja nabii mahali ambapo anaishi. Uyo muvugishwa. Uyo nabii. Abwira papa wiwe. Akaambia baba yake. Zana umwana ngende kumurera. Niletee huyo mtoto nikamlea. Papa wiwe. Baba yake. Aramurungika. Akamtumana. Umukobwa aza mu gisagara. Binti akaja mjini. Munzu y'uwo mukozi w'Imana. Katika nyumba ya huyo mtumishi. Ijoro rimwe. Usiku mmoja. Umukozi w'Imana atoroka icyumba. Mtumishi wa Mungu akatoroka chumba. Asanga uwo mukobwa muri sala. Akakuta binti sebleni. Barakora nica. Wakafanya pamoja sana. Atangura kumwabiza sexuellement. Akaanza kufanya hivyo kila siku. Ico gikomere muri uwo mukobwa. Ico kidonda kwa huyo binti. Abonye umukozi w'Imana wari we wese. Anapoona mtumishi wa Mungu wowote. Achavuga ngo ni babanje. Anasema ni hawa. Duhagaze imbere y'abakristo bakomeretse. Tunasimama mbele ya Wakristo waliumia. But to know that disease. Ariko kumenya ingwara. Is half to cure. Ijo gice cyo gukira. Twaje kugira ngo mukire. Tumekuja ili mpone. Abantu barakomeretse. Watu waliumia. Bigatuma. Binasababisha. Uwo babonye we. Ule ambaye wanaona wote. Babona mu kicapo cy'uwo bakomerekeje. Wanamuona katika picha ya yule aliwaumiza. Abantu bakomeretse. Watu waliumia. Baragoye cyane kubana nabo. Wako nguvu zaidi kuishi nao. Akutwengera datwenze. Anakuchekea na hacheki. Kuko avuga ngo abantu nk'aba. Kwa maana anasema watu kama hawa. Ibikomere. Vidonda. Wewe umuravye. Wewe unapomtizama. Uramucira urubanza rutari rwo. Unamhukumu pasipo. Kumbe umuntu. Kumbe mtu. Aruhijwe n'ivyamukomerekeje. Anachoshwa na vile vilivyomuumiza. Murasikona kila abantu muri biro. Mnajua kwamba anapokea watu ofisini. Aliyo n'abantu binjira bitonda. Kuna hata watu wanaingia kwa utaratibu. Atambwira ngo. Ananambia. Narinzi yuko. Nilijua kwamba. Mavashikirwa na vya bintu. Nikifikiwa na vile. Nigeze kuza ngo wansenge. Niliwahi kwenda waniombee. Bacambwira ngo nzani bese. Wakanambia nilete basin ya maji. Ni sabuni. Na sabuni. Bacambwira ngo namburi impuzu nicare mu maji. Wakanambia nivue nguo niingie maji. Uwo mukozi w'Imana. Huyo mtumishi wa Mungu. Yazirukana zikorakora. Alikuwa anazifukuza anazigusanisha eko vikaisha. Ambwira ngo iyo diamond. Akanambia hiyo pepo ili itoke. Bisaba yuko. Inaomba. Kuko we yarobanuje amavuta ibihimba vyo. Kwa maana yeye alichaguliwa mafuta parti zote. Ivyo nivyo bintu numva muri biro. Hivyo ndio vitu nasikia ofisini. Uyo muntu rero. Uyo mtu sasa. Yahuye nivyo. Alikutana na hivyo. Abonye jewe. Akiniona mimi. Atambona muri cagi chapo. Ananiona katika ile picha. Abonye undi mupastor. Akiona mwingine mchungaji. Abani babandi. Hawa ni hawa. Abani baba. Hawa ni wale. Undi nawe. Mwingine naye. Nigeze guhura n'umukozi w'Imana. Aliwahi kukutana na mtu
mtumishi wa Mungu anatumikishwa, ariko uwo mukozi w'Imana bahuye, lakini uyo mtumishi wa Mungu alipokutana bacha basubira guhurira mu kabari, wakakutania tena mkabari, change bahurira mu nzu y'umukuru, au wanakutania nyumba ya mkuru. Abonye umuntu wese ariko arakoresha, akiona mtu wote anatumikishwa, nje wale ati ni baba andi nyene ibikomere vidonda, twemere tuvugwe dukire, tuikubali tutibiwe tupone, nitwakira ishengero rirakira, tukipona kanisa inapona. Imana yampaye this message, nyakati Mungu amenipatia yanyemeje yuko igomba guhindura amateka y'abantu benshi, alikubalisha kuwa anataka kubadilisha nyakati za watu wengi. Ari abakobwa banka ama relation, kuna wanawake wanakataa ma relation kuko bigeze gukomereka muri relation, kwa sababu wameai kuumizwa mu relation. Ari abana babahungu, kuna wengine watoto wanaume batubaka neza ubu, hawajengi vizuri leo, bafise ubwoba, wako na woga, papa wiwe yamubwiye ngo, kwa maana baba yake alimwambia mama wawe n'umusambanyi, mama yako ni mzini, achafata ko n'umugore wiwe, anakamata kuwa hata mke wake ni hivyo. Ndabimenya iyo baje mu masengesho, nabijua wakija maombi. Mukozi w'Imana, mtumishi wa Mungu, twebwe bacu dufise ingora, si kwetu tuna tatizo, ni karande, ni pepo ya familia. Ibindi si karande, ni bikomere ubufisi, vingine sio pepo za familia, ni vidonda unani. Baba yangu mie, mama wanje aramugora, mama yangu alimsumbua, nanje umugore wawe, na mimi mke wangu arangora, ananisumbua. Ofete yiteguriye ko umugore amugora ataratangura kumugora, anajitarishia kuwa mke atamsumbua kabla mke hajamsumbua. Umuntu nk'uyo, mtu kama huyo, utangiye gusengera umudamu wiwe, ukianza kuombea mke wake, uribeshe, unajidanganya, muvura ibikomere, tibu vidonda, mugire yuko, mwambie kwamba Abraham ni umwana wa Tera, ni mtoto wa Tera, lakini mimi sindi umuzukuruza wa Tera, mjukuu wa Tera, gusa ndi umuzukuru wa Abraham, mimi ni mjukuu wa Abrahamu. Ari Imana ishoboye kubriza lelie, kuna Mungu anaweza akabrizema, igaturutsa muri uwo muryango nyene abadasa na babandi, inatoa ndani ya hizo familia wenye hawafanani. You understand what I'm saying? Murumvi vyo niko ndavuga, unasikia vile ambavyo navisema. Mungu akubariki sana. Wana musi muraza mukira siku ya leo.